Taudi pojarago duita baji tongkha tabok thangui tongo ang yang office merago hingke naitongdise karan blok office ron thangnai thangmani pore tam naijaknai sarkar rok tongkho sarkar songo naitongkano hastamo sokojak ke angbo hatung kutung mani hasike kolom thago hingke phunugui ase kwchalmai nogandani hasike lengmani hingke tabok gari bo malai ako gari bai malai khasi gari kai thanani nangano hingke angbo আমরা গাড়িতে যাইতাছে সেটাই তংহা আমার সিনছরা রে বাড়ির সঙ্গে লাইন মারো